LSM Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Kalimantan Selatan nang dikomandoi Bahrudin atau Udin Palui, didampingi sekretarisnya Aliansyah beserta LSM Kelompok Pemerhati Kinerja Aparatur Pemerintah wan Parlemen Kalimantan Selatan, Aliansi Gerakan Anti Korupsi Kalimantan Selatan wan lainnya, kada tinggal diam wayah mendengar adanya lahan warga nang diduga diserobot oleh perusahaan. LSM Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Babak Kalimantan Selatan nang dikomandoi Bahrudin atau Udin Palui, didampingi sekretarisnya Aliansyah beserta LSM Kelompok Pemerhati Kinerja Aparatur Pemerintah wan Parlemen, KPKAPP Kalimantan Selatan, Aliansi Gerakan Anti Korupsi Agak Kalimantan Selatan wan lainnya, kada tinggal diam wayah mendengar adanya lahan warga nang diduga diserobot oleh perusahaan. Mereka pun bersama dengan pemilik lahan, Chandra Gojali, mendatangi kantor PT Japra Compete Indonesia untuk menyelesaikan terkait permasalahan sengketa lahan di wilayah tanah di Desa Tambang Ulang, Kabupaten Pelaihari, Provinsi Kalimantan Selatan, jelang tengah hari Selasa, 12 Desember 2022. Namun, keinginan mereka untuk menyelesaikan masalah ini hanya ditemui HRD PT Japra Compete Indonesia, Sarwono. Oh, ini barangnya supaya nanti dalam audiensi nanti ini bisa dijelaskan. Belum, belum. Itu aja. Kada, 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 kada urusan. Dan kami kada ada kepentingan apa-apa. Karena LSM itu tugasnya ada masalah lapor, ya kita tindak lanjuti kan gitu. Masalah salah bujur nanti itu waktu audiensi nanti. Yang penting kita cari titik temu. Titik temu aja. Ketua LSM Barisan Anak Bangsa Anti Kecurangan Kalimantan Selatan, Bahrudin, wayah ditakuni memadahkan, kedatangan mereka hanya untuk melakukan audiensi, menyelesaikan permasalahan lahan warga nang di atasnya berdiri bangunan kandang ayam nang diduga milik PT Japra Compete Indonesia tanpa seizin pemilik lahan nang sah. Hari ini kami datang ke perusahaan PT Japra Compete Indonesia dalam rangka untuk mencek adanya dugaan penyerobotan lahan yang diduga dilakukan oleh perusahaan PT Japra Indonesia, yang mana kami telah hari ini mengirim surat untuk melakukan audiensi dalam rangka penyelesaian hak-hak masyarakat tersebut. Oleh itu, kami hari ini datang untuk mencek apakah benar lahan tersebut diserobot oleh PT Japra. Mungkin itu yang saya sampaikan. Sekretaris LSM Babak Kalimantan Selatan, Aliansyah, meminta perusahaan yang bergerak di bidang pakan ternak ini kada mengorbankan warga wan bisa menyelesaikan permasalahan ini dengan baik. Ketua KPKAPP Kalimantan Selatan ini pun berharap adanya niat baik dari perusahaan nang diduga telah menyerobot hak warga ini. Kawan-kawan LSM di Kalimantan Selatan berkunjung ke kantor Japra Compete yang ada di Tambang Ulang dalam rangka untuk meninjau lokasi adanya dugaan penyerobotan lahan milik warga yang dilakukan oleh PT Japra Compete. Untuk itu, kami turun ke lapangan untuk mengecek supaya tanah warga itu segera diselesaikan dan pihak Japra Compete segera duduk bersama untuk menyelesaikan persoalan. Jangan sampai perusahaan sebesar Japra Compete ini bermasalah di Kalimantan Selatan. Kita berharap pihak perusahaan untuk duduk bersama dan sama-sama untuk menyelesaikan supaya jangan ada lagi penyerobotan lahan milik warga. Terima kasih. Sementara itu, HRD PT Japra Compete Indonesia, Sarwono, menyambut baik kedatangan bubuhan LSM ini, namun dirinya menyatakan kada tahu mengenai adanya dugaan penyerobotan lahan warga. Untuk tindak lanjutnya, menurut Sarwono, akan ditangani oleh tim legal perusahaan. Kalau untuk saya pribadi, Pak, ya, karena saya ini kan sifatnya di sini hanya personal. personalia, lebih ke karyawannya. Jadi kalau itu tim legal, Pak, yang lebih tahu, Pak. Oh, gitu ya. Karena kami sendiri, untuk saya pribadi tidak, apa ya, kurang menangani lebih jauh. Intinya Bapak sendiri tidak tahu. Betul. Kebetulan saya juga di sini hanya menggantikan. Itu nomor legalnya. Penyelesaian adanya dugaan penyerobotan lahan ini kembali akan dilakukan audiensi pada Rabu 14 Desember 2022.